Agartala malik ke, Dharmanagar malik ke, Khowai malik ke hinwi swngnairokno tini bubagra khuk baithangno jobab rikha, Agartala ni malik ang se hinwi. Agartala mein aake Agartala ni malik ke? Ei, Agartala ni malik ami Pradyot Bikram Manikya. Teliamura ni malik ke? Ami Pradyot Bikram Manikya. Kanchanpur ni malik ke? Ami Pradyot Bikram Manikya. मालिक, मालिक होता है। जो किराएदार है, वो मालिक नहीं बनता है, वो किराएदार होता है। Khulumkha naitugwi joto khabor mari kiching tei takhuk bukhuk. Tiprasarok jora kolakmani simino yokna muchungjakmani. Chwng yok samung tabuk maya kho. Aboni bagwi lai thangnai 5 July 2025 salmarini simino nokni ongkhorwi thangmani yakung bai himwi choba khlainai hwnwi David Murasing. Aphuru simi chengwi paithago Delhi o thangwi sogwi kha himang himang. Jora jora o watwi nokbar manjakha, jora jora o thampui yokha, warjagwi lama kinaro thokha, jora jora o sak hamya wngbaikha logi thanai kwbangma siklarok. Omo hai khlaiwi thangte thangte Delhi o sogwi kha. Delhi o thangwi 9 September 2025 salmari o Delhi ni Jantar Mantar o kaisa peacefully demonstration khlaijakha eba dhorna khlaijakha. Aro o thangwi manjagwi kha Tripura hasteni kwbangma lukurok tei Delhi o pori tongnai sikla siklirokbo manjak phaikha. Abo hai khlaino Tipra Mothani founder phano Tipra Mothani wngwi aro thangya. Khoroksa Tiprasa wngwi, khoroksa Tripurani leader wngwi, bubagra wngwi aro thangwi manjagwi kha. Abo hai khlaino tei kwbangma MLA, MDC rokbo aro manjagwi kha. Aro thangwi chwng khwnai mankha bubagrani khuktwi belai khe mwktwi klaijaknai kok. Chwng khwnai mankha lai thangnai sal kisa swkang 30 August 2025 salmari o Rajakhor Aguli o Agartala malik ke, Khowai malik ke hinwi chirikhoknai Amra Bangali rokno direct saka bubagra, "Ang se o hani malik, ang se Agartala ni malik," hinwi belai khe mwktwi klaijak bubagra bwkha bisingo. Phai chwng bini speech khe khwnai nai. मैं मर जाऊंगा लेकिन तिपरासा का सर नहीं झुकने दूंगा। और ये ड्रामा नहीं है, ये ड्रामा नहीं है। मैं भी 2023 इलेक्शन में बुरा माँ लोग, अमित बाबू, 50 रुपया दिया, 10 रुपया दिया, विश्वास किया अपना राजा के ऊपर, विश्वास किया मेरे ऊपर, मैंने विश्वास किया इनके ऊपर। अगर ये झूठ बोलेगा तो मेरा वफादारी, my loyalty, Paul, my loyalty will be 100% here, not with them. CPM 30 साल तक राज किया हम लोग का ऊपर, मेरा बाप को मार दिया, दुख दुख करके महाराजा किरीट विक्रम को मार दिया, मेरा संपत्ति ले लिया, लेकिन भगवान था ना, there was God। खाने के लिए कभी भूखा नहीं रहा मैं। स्कूल गया, कॉलेज गया, पैसा था। आज जेल में डाल के देखो, तभी भी आपका बुबागरा मरेगा नहीं और ज्यादा फाइट करेगा। Norok khwnai mankha na belai khe kha khamjaknai kok, tamni hwnkhe chwng je ha o tongo, abo bubagra rok naikolangmani ha, o ha tabuk bono chwng tabuk soson khlaijagwi tongo, satokjagwi tongo, buini sai tola khiklaijak tongo. Aboni bagwino bubagra choba o ongkhorjak Tiprasarok bo bono kwbangma thanglaijak bono chubanani bagwi. Paidal yatra khlainai chwng David Murasingni phaisingni bo chwng kok khwnai mankha, bobo saka srai srai, "Ang kunu political mileage ni bagwi ya, kunu seat ni bagwi ya, Tiprasarok satokjak tongmani abono mukti khlaina bagwi se. Phiyaba ang manya, je mansak ang try khlainai," abo se bo sao. Kwbangma borok bono hino bwskang election o seat manani bagwi, aboni bagwi ya hinwi bo aro sak baithang saka. Chwng sal kisa swkang bo nugwi mankha bini Facebook page ni bisingtwi Tripura hasteni kwbangma podre pod bodolni MLA minister rokno kokthum swihormani je 9 August ni pandao manjak hinwi. Phiyaba khoroksa phano nugwi liya, khoroksa phano nukjak liya, a 9 September ni pandao Delhi Jantar Mantar o je program khlaimani Tiprasano yok sanani bagwi a pandao, a program o khoroksa phano nukliya alada bodolni ojamarokno. Aboni bagwi teibo bubagra kha khamjakha. Tiprasarokno thansa khlaiwi bwskango agurunani bagwi bubagra belai khe khorang kotor khlaiwi kok sakha, abo joto Tipra hasteni lukurokno kha khamjaknai kok. Abono karwibo chwng nugwi mankha, 9 September 2000 salmario, tini hai salmario hasteni joto jagao no homchang lama himbotok khlaikha. Norok nugwi mankha, hasteni joto jaga khlaikha. Abo kunu rajniti ni bagwi ya, aro BJP, IPFT, CPIM, Congress kebo kwrwi. Je Tipra hasteni o, je Tiprasa kamio tongnai joto Tiprasa rok thansa khlaiwi homchang lama himbotok khlaikha, bodol bodol khlaiwi. Phiyaba oro hwnkhe obo se chwng para o tongnai joto Tiprasa rokno hwnkhe nugwi mano, joto thansa khlai tonglaimani. Je tabuk political leader, CPM ni, BJP ni, Congress ni, IPFT ni, borok hwnkhe je leader, borok hwnkhe ang bwtwi party ni hinwi tongo. Phiya para thangkha khe kebo kunu party kwrwi, joto thansa Tiprasa ni bagwi, Tiprasa ni bagwi. Tini bo nugwi mankha, kebo CPM hinwi kwrwi, kebo IPFT hinwi kwrwi, kebo BJP hinwi kwrwi, kebo Tipra Motha hinwi kwrwi, joto thansa khlaiwi lama himbotok himlaikha. Homchang twiwi sanja jorao obo Tiprasa rok bai belai kheno kung chukjaknai kok, obo hai khlai thansa khlai lama himbotok khlaimani. Chwng agi rogo sinchai swkang rok bahai khlai abo rwngya, phiyaba tabuk chwng nugwi mankha swrai swrai Tiprasa rok dophano mwthangnani bagwi, dophani bagwi samung khlaima bagwi thansa tabuk tongo. Chini leader rok se chwngno twijlna rwngya, chini leader rok chwngno ulta polta khlaio, abo chwng nugwi mankha. Chini leader rok se asol oro BJP, IPFT, Tipra Motha hinwi swkak tongo. Phiyaba para amchaini lekha pora kwrwi saimanjakya, borok khe tongjago, Tiprasano mwthangnai khe mwthangnai, nangkhe thwi rwnai, khakla pehel rwnai, abo tiyar tongo. Chini leader rok se tiyar kwrwi, kisa sa seat ni bagwi, kisa rang ni bagwi kaklaio. Hwnkhe obo hai choba abo chwng bwskango salo tei nugwi manai. Tamoni hwnkhe Tiprasa rok mwthangjakya. Chwng obo hai khlaiwi choba o thangna nango, khlaina nango, abo chwng khuk bai simi sa manya, sak baithang bwkha bai thangna nango, leader rok chirikhok tong khe simi wngya. Rajniti thwngkwrwng rok mic twi simi chwng se mwthangnai hinwi chirikhok tongma abo baiya, kubui sabo samung khlai tong, sabo twijl tong, sabo bo lama twlangwi tong, abo naidi, abo se chwngno soi soi o twlangnai. To friends, tini bagwi jotono hambai.